EPI a cuminsa den un proceso desde aña 2021 y ta siguiendo un proyecto cu nos ta yama un proyecto NSP 1, cu ta e National Strategic Plan 1. Y kico esaki ta encera? Esaki ta encera cu 12 opleiding, 12 opleiding ta di nivel 1 cu 2 di EPB, ta wordo renoba y modernisa den totalidad y lo sluit aan cu EPI nivel 3 y nivel 4. Pa e proyecto aki, proyecto cu ta costando alrededor di 1.2 miyon florin di inversion, un compania hulandes cu yama Sinop, cu tin alrededor di 35 aña di experiencia den materia aki, ta esun cu brinda e guia den e trayecto aki pa nos por logra renoba, modernisa y bin cu opleiding nobo, den e 12 opleiding cu nos ta splicando di dje. A berdad, idea tabata cu augustus binidero, esta augustus 2022, pa e schooljaar 2022-2023, lo nos ta asina leu pa inicia cu e 12 opleiding cu a wordo modernisa, nivel 1, nivel 2, EPB, y ta sluit aan nivel 3, nivel 4, EPI, y den dje tin opleiding nobo tambe, mi ta duna un ehempel, manera ICT, y pa esaki nan por ta cuminsa pa aña escolar binidero. Den e trayecto aki tambe ta berdad cu inquietud rond ta cu tin cierto opleiding, entre otro bouwkunde, entre otro werktuigbouwkunde, tambe apotheker assistent y administratie, ta cuater opleiding, cu pa e prome aña, pues pa augustus awo, lo no inicia. Pero esey no kiermen tampoco cu tur studiantenan lo cay afo. Mi ta kere tin falta di comunicacion y mi a pidi tanto directie onderwijs, mi a pidi EPI y tur stakeholders nan pa sinta un rato, reuni awe cu otro, pa asina nos por trece claridad al respecto esaki tambe. Unda nos ta? Tanto bouwkunde y werktuigbouwkunde, den caso aki berdad, lo no inicia na augustus awo, pero no kiermen cu nan a wordo geschrapt. Paso e parti nan aki tambe tin cu pasa den proceso di modernisacion. Den dje, e maestro nan tambe lo bay cierto recapacitacion nan pa cu den un bachi nobo, ora cu esaki nan ta cla, pero ta premira cu nan lo cuminsa bek na 2023. Awo e un aña, cu por ehempel nos por scucha kisas door di inquietud cu muchanan lo perde un aña di scol, tampoco no ta completamente berdad, pasobra e 12 opleiding nan nobo ta brinda oportunidad pa muchanan por cuminsa cu un di opleiding aki nan lo wordo guia, cua nan ta, y e di 2 aña bo ta sluit aan una bes cu e dos nan aki tambe ta modernisa y ta cla pa cuminsa na augustus 23, bo ta sigui bo tweede, derde y vierde jaar. Pa lo cual ta trata tweede, derde y vierde jaar actual, esey nan si lo continua. Pues e bottleneck actualmente ta no solamente e prome aña. Awo pa haci poco rehearsal ariba data, nos a pidi poco data, mesora tambe di departamento nan concerni, y mi kier duna poco ehempel, pa e ultimo 5 aña, nos a bay door tur e data cuanto mucha ta stroom in pa EPI, por ehempel pa bouwkunde, e average ta 29 alumno ta cuminsa ultimo 5 aña den e richting bouwkunde. Pa lo cual ta trata werktuigbouwkunde, e average di ultimo 5 aña ta 21 alumno. Corda bon, pa mi duna un ehempel, por ehempel, na 2017, 2018, a inscribi 29, pero tambe EPI tin su requisito nan pa e acepta bo. Di 29 ta 21 a sigui y a drenta scol. Esey ta como un ehempel. Pa lo cual ta trata apotheker assistent, cu sonido pafo, inquietud ta zona toch menos, e average di esaki den ultimo 5 aña ta 14 alumno. Esaki nan nos a comprende cu actualmente nos tin suficiente pa Aruba, cu sera salta un aña, esaki tampoco lo no trece inquietud di e magnitud ey cu lo perhudica cierto studiante nan. Awor pa nos mira e linea grandi di EPI, nos ta bay busca data nan ey tambe, y e instroom average pa ultimo 5 aña nan ta 609 alumno cada aña como average ta drenta EPI den un of otro opleiding nan. Y awor nos a puntra tambe director y director di onderwijs den caso aki. Kuantu alumno lo por stroom in òf EPI tin prepará pa aseptá e aña aki? E programa tin un kapasidat di 22 grupo di 26 alumno máksimo, esta un total di 572 studiante lo por stroom in na EPI e aña aki. I manera mi a bisa un ratu pasá, e averahe di último 5 añanan tabata 609. Nos ta papia atraves di data ku probablemente por tin alrededor di 30 pa 35 alumno, kisas pa un òf otro rason lo no por haña un kupo, pero einan tambe nos ta sintando na mesa di e dianan aki pa si akaso ora ku e siere yega pa inskribí i nos nota ku por tin un diferensia di 30 òf 35 alumno, di lokual data kisas ta mustra awor aki pa ku por tin un òf otro problema, nos lo perkurá pa resolvé esei tambe. Mi sa ku ora ku nos ta drenta periodonan di kambio, periodonan di modernisashon, esaki semper ta trese su inkietutnan kuné. Mi kier a trese tòg e trankilidat na tur e dosentenan, na e dekannan, na onderwijs den su totalidat. Mi ta kere sigur ku modernisashon lo sirbi e pais aki moviendo dilanti na un mihor forma i nos ta konsiente ku esaki tin su inkietutnan kuné. Mi ta pidi i mi a pidi kaba tambe atraves di komunikashon i atraves di kolaborashon, lokual mi a bin ta implementá i ta pidi den diferente otro konferensianan, huntu nos lo por logra e proyektonan aki i hasi nan unu eksitoso. Pues mi ta leke tekinan, mi kier a djis duna un reakshon i mi kier a duna splikashon ariba e inkietutnan ku ta bibando den e dianan aki rònt di e tema di EPI i e opleidingnan nobo i òf algun ku kisas lo kai afó pero ku no ta pa semper, ta pa un temporada kòrtiku i nos tin solushon pa esakinan banda di dje.